Tuleks kiunata, et noh, kavatsetakse ju mingi üritus lausa selle asjaga seoses. Mida on vaja nüüd praegu rõhutada? Praegu on vaja rõhutada seda, et absoluutselt vale on katkematu mitte allumiskampaania. See on tormi hoiatus. Jüri Ratas, tule mõistus. Ja tormi hoiatus. Ratas, teie tagasi. Eesti maa on meie kätes. Eesti maa on meie kätes. Tegelikult see leppe on tõesti üks osa sellest globaalsest rahvastussegamisest ja rahvusriikide ja rahvuste hävitamise plaanist. Suitsetab, jätke ära. Kelle kõrvad selle tagal paistab? Liberaale tähendab seda, unustage ära rahvusriigid, unustage ära piirid, unustage ära mingisugune eesti keel ja eesti kultuur. Oleme globalistlikud, see on see liberaalne. Ja liberaale demokraatia on see, välisminister ütleb, aga me ju arutasime seda väliskomissionis. Pole vaja. Ja ma jõudsin väga ühesele järeldusele, et põhiseadus paragrahv 123 sätestab, et Eesti ei tohi alla kirjutada ühineda lepingutega, millega ohustage suveräänsust. Meil korda ei!